بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. فصل في السمعيات. Самъияташ, уьш пайхамарегара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьан хезна долуш долу, вайна газ долуш долу, масалан, гӀуллакхаш ду уьш, белхаш ду уьш. Масалан, коша Ӏазапах лаьцна, Яъжуж-Маъжужах лаьцна, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, вуссург хиларх, тӀаьхьа ерг хиларх, гӀо белхаш, царех лаьцна дийцар. Муаллифо, ара муаллиф вай хьалха ма дийцара, Ибн Къудама ал-Макъдиси. Оцо динчу жайни тӀе Ӏусаймин, Дала къинхетам бойла, цо дина шархь ду. ويجب الإيمان, тешар, ийман хилар важиб ду, بكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар хьан мел дийцинчу хӀуманах вай тешар важиб ду вайна тӀехь, وصح به النقل, сахьихь долуш, достоверно вайга хьакхаьчна хилча. فيما شاهدناه أو غاب عنا, вайна гинарг я вайх къайлаха долчунах а. Цунах тешар важиб ду вайна тӀехь. نعلم أنه حق وصدق, вайна хаьа и бакъ дуй а, хьакъ дуй а, سواء في ذلك ما عقلناه, цхьа боьсса ду, вай хьекъал цунах кхеташ дерг а, логике поддаваться деш дерг а, وجهلناه, я логике поддаваться деш доцург а. ولم نطلع على حقيقة معناه, я цуьнан маьӀна, смысл, сущность вай тӀе ца кхиънехь а. Даже тахана цхьадолу тамашийна хӀумаш вайна хезча, хӀокху дуьненан, масалан, низамашка дилча, барамашка дилча, масалан, хила йиш ю ала йиш яц, делахь кхуьнга дила йиш яц вай. Дарча, и вайна иштта хетарх, и хила йиш ю, хуьлуш ду, иштта ду аьлла, теша дезаш ду вай. Масалан, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо масале хьахор ду иза. Иза, масалан, Маккара буьйсанна чохь, Маккара Иерусалиме вигна, Байтул-Макъдисе. Цу меттера иза вохьий стигал лакха, АллахӀан дуьхьал хьала а вигна, оцу меттера юха и Макка хьавар цхьана буьйсанна чохь. Масалан, и тахана адамийн ницкъаца, адамийн бахьанашца далур долуш хӀума дац иза. Делахь а цунах теша дезаш ду вай, и бакъ а ду, и хьакъ а ду, цунах вай теша дезаш ду. Делахь и муха дан делла бохуш, вайга цунна тӀехь вай кхиалур дац. Да, Делан болх кун фаякун бу. Хила аьлла хуьлу иза. Чекхдаьлла ду. АллахӀа цхьана хӀуманийн хила аьлча хуьлу иза. Кхин адамаш, ма гу ду аьлча, адамаш шайн гӀора ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла дерриг хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. مثل حديث الإسراء والمعراج. Исраъ бохуш дерг иза буьйсанна вигар ду, миӀраж иза стигала ваккхар ду. وكان يقظة لا مناما. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, самах вигна ву цига. ГӀенах вигна вац иза. Цхьаболчара гӀенах вигна, гӀан ду цунна гинарг бохуш хӀумаш дуьйцу. Делахь самах, сема а волуш, Маккара Байтул-Макъдисе а вигна, цигара юха миӀраж, вори стигала лакха хьала а вигна, цигара юха веана ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча, فإن قريشا أنكرته وأكبرته. Пайхамар юха цигара хьавеъча, шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна иштта, ша иштта вигар, цигахь шена гина белхаш дӀадийцича, Къурайш инкарло йира цунна, царна и доккха хийтара боху, иштта. ХӀунда аьлча, ولم تكن تنكر المنامات, гӀенаш инкарло еш бацара Къурайш. Цо гӀенах шена гина аьлча, гӀенах гатарло, гӀенах вахтарло эр дара цара. ومن ذلك, цунах ду хьуна иштта пайхамар хьадийцинчарех, أن ملك الموت, са оьцу малик, لما جاء إلى موسى عليه السلام, Муса волчу деанчу хенахь, ليقبض روحه, цуьнан са эца, لطمه, цо цунна тӀара тоьхнера, ففقأ عينه, цуьнан бӀаьрг баьккхинера. فرجع إلى ربه, Деле юха и дирзар, فرد عليه عينه, Дала Ӏазза ва Джалла цуьнан бӀаьрг цуьнан юха бедара. Ал-Бухарис, Муслимс дийцина хьадис ду иза. ХӀинца вай дийцина хӀокхеран шархьа, цуьнан маьӀнах кхоччуш кхетийта хьадуьйшур ду вай. СамӀияташ хӀун ду аьлча, хезна долуш долу хӀума ду-кх иза. كل ما ثبت بالسمع, пайхамарегара Къуръан чохь я пайхамар хьадисан хьа хезна, иштта вайна хиъна долуш долу хӀума ду иза. بطريق الشرع, шарӀо хьадийцина. ولم يكن للعقل فيها مدخل, хьекъале цхьана а цу юкъехь отношение йоцуш. ХӀокху ду хьекъалца тӀекхиъна доцуш, шарӀо хьадийцина хӀумаш ду уьш. وكل ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من أخبار فهي حق. Пайхамарегара цец долуш, достоверный долуш, хьан мел диънарг иза бакъ ду, يجب تصديقه, и бакъдан деза. سواء شاهدناه, вайна и гинехь а, بحواسنا, масалан, вай бӀаьргашца гина, я лергашца хезна муха далахь а, أو غاب عنا, я вайх къайла хилахь. وسواء أدركناه بعقولنا, вай хьекъалш цунна тӀекхуьуш далахь а, أو لم ندركه, я тӀекхуьуш дацахь а. لقوله تعالى, Дала боху: إنا أرسلناك بالحق, ша боккъал вахийтина хьо бакъонца, بشيرا, иман диллинчарна кхаъ боккхуш, ونذيرا, иман ца диллинчарна кхерам тосуш, ولا تسأل, хьоьга хоттур дац, عن أصحاب الجحيم, жоьжахатин дайшах хьоьга жоп доьхур дац, я Мухьаммад, боху Дала. Ва муаллифо хьахийра, вай ма-аллара, МиӀраж а хьахийра цо, и Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе ца оьцу малайк Дара хьахийра. Ал-Исра бохуш дерг хӀинца, Ал-Исра вал-МиӀраж олу, Ал-Исра бохуш дерг السير بالشخص ليلا, буьйсанна цхьаъ дӀавигар ду иза. وشرعا, шариӀатехь хӀун ду иза? سير جبريل بالنبي صلى الله عليه وسلم, Жабраил малико, Ӏалайхиссалам, вай пайхамар дӀавигар ду иза, من مكة إلى بيت المقدس. Маккара Байтул-Макъдисе дӀавигна Жабраил малико, Ӏалайхиссалам. لقوله تعالى, Дала аьлла дела: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ин ву-кх и АллахӀ, шен лай вигна хилла волу буьйсанна чохь Масджид ал-Хьарамера, Маккара, إلى المسجد الأقصى, Байтул-Макъдисе. Дала Къуръан чохь боху. والمعراج бохуш дерг, МиӀраж бохуш дерг хӀун ду? Цуьнан маьӀна لغة, Ӏарбийн маттахь, الآلة التي يعرج بها وهي المصعد. Шена тӀехула хьалаволуш йолу коьчал ю иза, лами олу цунах. وشرعا, шарӀехь, السلم الذي عرج به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأرض إلى السماء. Иза лами бу-кх иза, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха лами бу, ца хаьа вай. Вайн бӀаьргашна гина, вайн бойуш болу ламеш бу ала йиш яц вай, муха бу цуьнан кайфият ца хаьа вай. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ворхӀалгӀа стигала тӀе цул лакха хьалаваьлла болуш болу лами бу иза. لقوله تعالى, Дала аьлла дела: والنجم, седах дуй бу ша, إذا هوى, и къайлабаьлча, ما ضل صاحبكم, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тилвелла ма вац нийсачу новкъа тӀера, وما غوى, тӀаккха ша бохуш шен дег тешамехь а галваьлла ма вац иза. إلى قوله, шен деше кхаччалца, сурат Нажм чохь ду хӀора: لقد رأى من آيات ربه الكبرى, оцу шен Делан яккхий билгалонаш гира цунна оцу МиӀражe вигинчу хенахь. وكان, и буьйсанна Иерусалиме вигар а, оцу стигала вигар а, في ليلة واحدة عند الجمهور, дукхах болчу Ӏеламнахана гергахь цхьана буьйсанна хилла и шиъ болх. وللعلماء خلاف متى كانت, Ӏеламнехан разногласие ю, хилаф ю, и маца хилла и МиӀражe вигар. فيروى بسند منقطع, хаьдна йолуш йолу санад, цепочка дуьйцу, عن ابن عباس وجابر رضي الله عنهم, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, أنها ليلة الاثنين 12 من ربيع الأول. РабиӀул-Аввал баттан 12-гӀачу буьйсанна чохь дара иза боху цара. ولم يعينا السنة, шо билгал ца даьккхина цара, муьлхачу шара чохь дара иза. رواه ابن أبي شيبة дийцина иза. ويروى عن الزهري дуьйцу, وعروة дуьйцу, أنها قبل الهجرة بسنة. ХӀижрат дале цхьа шо хьалха вигина пайхамар МиӀражe аьлла дуьйцу. ТӀаккха Зухрих а, Ӏурватах а, رواه البيهقي дийцина иза, فتكون في ربيع الأول. РабиӀул-Аввал баттан чохь хуьлу иза. Делахь, ولم يعينا الليلة, мостагӀа буьйцу билгал ца дина цу шиммо. ХӀижрат дале цхьа шо хьалха дара аьлла. وقاله ابن سعد аьлла иза, وغيره, и воцчо а, وجزم به النووي, Нававис хадам бина и иштта дара аьлла, тӀечӀагӀдина. ويروى عن السديх дуьйцу, أنها قبل الهجرة ب16 شهرا, хӀижратал хьалха 16 бутт хьалха хилла аьлла дуьйцу. رواه الحاكم дийцина, فتكون في ذي القعدة, Зул-КъиӀдат баттан чохь хуьлу. وقيل قبل الهجرة ب3 سنين, хӀижратал кхо шо хьалха хилла аьлла боху, пхи шо аьлла дуьйцу, ялх шо аьлла дуьйцу. И къийланаш, масалан, аьлла, боху дерш, гӀийла дешнаш хуьлу. Делахь а, وكان يقظة لا مناما, самах хилла ду иза, набарх гӀенах хилла дац иза. لأن قريشا أكبرته وأنكرته, къурайшний доккха а кхеттара инкарло йина дела. ولو كان مناما لم تنكره, и набарх гӀа хиллехь, цара цунна инкарло йийр яцара, لأنها لا تنكر المنامات, и къурайша гӀан инкарло еш ца хилла. ШозлагӀнаг хӀокху муаллифо далийна долуш долу хьадис, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ца оьцу малайкашна хир долуш долу и дийцар. أن جبريل أمر, хӀара пайхамар МиӀражи вигар ду-кх вайн, чекхдала дора. وقصة أن جبريل أمره الله, Жабраил маликиг АллахӀа амар дина, أن يسري بالنبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت المقدس, пайхамар Байтул-Макъдисе буьйсанна дӀавига аьлла, على البراق, буракъ тӀехь. ثم يعرج به إلى السماوات العلى سماء سماء. Лекха йолуш йолчу стигалаш тӀехула юха цигара вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаваккхар волуш, цхьацца-цхьацца стигал тӀехула. Цуьнан дийцар чӀогӀа деха хьадис ду иза, вай цхьа хан хилла Дала мукъ лахь дуьйцур ду и хьадис, МиӀражи вигар. حتى بلغ مكانا سمع فيه صريف الأقلام. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Лавхьул-Махьфуз чуьра адамийн йозанаш, кхолламаш, Делан амранаш дӀаяздеш долчу оцу малайкийн къоламаш таса хезча, оцу метте кхаччалц дӀавигара иза боху вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу меттехь, وفرض الله عليه الصلوات الخمس, цу меттехь Дала фарз пхи ламаз фарз дина тӀедиллина. Делахь дуьххьара тӀедуьллучу хенахь, 50 хилла, уьш юха пхеанна тӀе кхаччалц охьадаьлла. وأطلع على الجنة والنار, Дала ялсамани, жоьжахати гайтина цунна, واتصل بالأنبياء الكرام, сий долу пайхамарш гина цунна цигахь. وصلى بهم إماما, церан имам волуш ламаз дина цо. ثم رجع إلى مكة, цул тӀаьхьа оцу буса Макка юха а веана и, فحدث الناس, нахана цо и дӀадийцира, بما رأى, шена гинарг. فكذبه الكافرون, керстанаха харц вира иза, وصدق به المؤمنون, ийман диллинчу наха бакъ вира иза, وتردد فيه آخرون, кхиберш, церан ойла кхиссар оцу хьокъехь, воздержаться дира боху маьӀна хуьлу цунах. Иза и стигала вигар. Иза вай теша дезаш, вай Ӏакъидатах, вай теша дезаш долчу белхашех ду. Тахана и муха хилла, и муха ду, цуьнан маьӀнан хьакъикъатах, хӀинца и стигала ваьккхина лами муха бу, оццул сиха цига вигар вар муха ду, бохуш. И дац вайн тӀехь, цунах тешар ду вайн тӀехь. И бакъ хилар, и хилла хилар а, цунах ийман диллар а, цунах тешар вайн тӀехь ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара Иерусалиме а вигна, цигара ворхӀ стигал лакхахьа а вигна, Дала цигахь, масалан, цунна тамашийна белхаш гайтина, ялсамани гина, жоьжахати гина, кхин а белхаш гина, цу меттехь Дала фарз ламаз фарз дина тӀе а диллина, цу меттехь цунна пайхамарш а гина, цу меттера иза юха а веана, Ӏалайхиссалату вассалам. ШозлагӀнаг хӀокху муаллифо, жайна яздинчо далийна хьадис, مجيء ملك الموت إلى موسى, ца оьцу малайк Муса пайхамар волчу дара ду, Ӏалайхиссалату вассалам. И муха ду аьлча, جاء ملك الموت بصورة إنسان, и ца оьцу малайк адамийн суьртехь деана хилла иза. إلى نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام, Делан пайхамар Муса волчуьнга, ليقبض روحه, цуьнан са эца. فلطمه موسى ففقأ عينه, Мусас цуьнан тӀара тоьхна, цуьнан бӀаьрг баьккхина. Муса удар чӀогӀа йолуш хилла тера, Ӏалайхиссалам, хьалха цуьнан дийцарехь, цо буй тоьхна, египтянашах цхьаъ валар нисделла хилла. فرجع الملك إلى الله, и малайк Далла тӀе юхадирзира, وقال, цо элира: أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت. Валар ца дезаш волчу лайна тӀе дахийтина-кх ахь ша. Бехк боккхуш дан аьлла цо, ша дахийтинера ахь аьлла цо. وقال, Дала элира: ارجع إليه, хьо юха гӀо и волчуьнга, وقل له, ахь цуьнга ала, يضع يده على متن ثور, бугӀи, таргӀи букъа тӀе шен куьг дий, فله بما غطت يده بكل شعرة سنة. Цуьнан куьйго мел хьулйина болуш болчу оцу букъа тӀера чо цӀарах шераш хир ду цунна ваха. Оцеран дагардаларх оццул дукха шераш хир ду цунна. فقال موسى, цул тӀаьхьа Мусас элира боху: ثم ماذا, цул тӀаьхьа хӀун хир ду аьлла. малакул мавто ша дӀа а довзийтина, ша цӀа оьцу малик дуй, Делера дуй, дӀа а хаийтина, Дала хӀара боху хьоьга аьлла дӀа аьлча, قال ثم الموت, тӀаккха а лийр ву хьо, элира бах. ТӀаккха лийр ву. قال موسى فالآن, делахь суна хӀинца вала лаьа, элира бах Муса, Ӏалайхиссалам. فسأل الله أن يدني من الأرض المقدسة رمية حجر. Деле дийхира Мусас, Ӏалайхиссалам, тӀулг кхоьссича и кхочий, оцу Иерусалим, أرض المقدسة, масалан, цӀена хир долуш долчу латта, оцунна ша герга вара. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: فلو كنت ثم, со цигахь валахьара, لأريتكم قبره, ша цуьнан каш дӀагойтур ма дара шуна, إلى جانب الطريق عند الكثيب الأحمر, хьан цӀийча, тӀаккха гӀамри баси уллехь, нехан йистехь долуш долу аьлла. وهذا الحديث, и хӀинца вай дийцина хьадис, ثابت, сецна في الصحيحين, Сахьихул Бухари, Муслим чохь а, وإنما أثبته المؤلف في العقيدة, хӀара жайна яздинчо Ӏакъидатехь далийна иза, لأن بعض المبتدعة, цхьаболу мубтадиӀаш, أنكره, оцу хьадисан инкарло йина дела, معللا, ша бахьана далийна, ذلك بأنه يمتنع أن يرمي موسى الملك, Мусас маликин цӀар тоха иза хьекъале догӀуш дац аьлла. ونرد عليهم, Ӏусаймин бах, Дала къинхетам бойла цунах, вай цунна царна опровержение йо бах цо, بأن الملك أتى موسى بصورة إنسان, дуьххьара догӀучу хенахь, адамийн суьртехь деана ца оьцу малик, لا يعرف موسى من هو, Мусан и мила ву хууш ца хилла. يطلب منه نفسه, цу Мусагара цуьнан са доьхуш. فمقتضى الطبيعة البشرية, шен адам по человеческой натуре, адамо хӀун до? أن يدافع المطلوب عن نفسه, шена ша вен гӀерта хилча, сопротивление яр, дуьхьало яр, и ду-кх адаман дагадогӀуш. Иштта хилла иза. ولو علم موسى أنه ملك لم يلطمه, Мусан и малик дуй хиънехь, цо цунна тухур яцара, ولذلك استسلم له في المرة الثانية, шозлагӀа юхадеанчу хенахь цунна мутӀахь ма хиллий иза, حين جاء بما يدل أنه من عند الله, ша Делера ду аьлла, оцу белхаца тӀедеанчу хенахь. وهو إعطاؤه مهلة من السنين بقدر ما تحت يده من شعر ثور. Иза оцу Мусана оцу малайко Дала хьоьга боху, ахь букъа тӀе, старгӀи букъа тӀе диллина оцу куьйга бух нисделча, оцу мессийн барамехь тӀера дагардаларехь Дала хьуна шераш лур ду ваха аьлла, и аьлча, юха дуьхьало а ца йина-кх цо. Цундела иза оцу муӀтакъадатех ду. Цул тӀаьхьа, ومن ذلك أشراط الساعة مثل خروج الدجال ونزول عيسى بن مريم عليه السلام فيقتله. Иштта оцу вай теша дезаш долу элчано хьадисанчарех ду къемат дийнан билгалонаш. Дожар гучуьрга хилар, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, охьавоьссина, стигалара охьавоьссина, цо юха и дожал юьйриг хилар а, кхидӀа йолуш йолу билгалонаш цул тӀаьхьа хин йолу. Уьш вай дийна дисахь, Дала мукъалахь, вай тӀедогӀучу дарсехь, урокехь дӀаюьйцур ю. Кху тӀехь кхачо йийр ю вай, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.